Eksekusi jabu i Desa Sihite 2, Kecamatan Dolok Sango, Sumatera Utara, di ari Jumat 27 Januari 2023 ribut. Warga na dieksekusi manghadang petugas dohot alat berat naung dipaturun pihak Pengadilan Negeri Dolok. Haributon i hajadian tingki petugas kepolisian Polres Humbang Hasundutan mambaen eksekusi tu lima jabu dohot sada musola i Desa Sihite 2. Warga marusaha manghadang alat berat na dipaturun pihak Pengadilan Negeri Dolok Sanggul, jala sada masyarakat nekat modom i dalan laho mangambati alat berat asa unang mangarobohon jabu ni halak i. Hajadian i mambaen omak-omak mardabu pingsan tingki mencegah jabu dohot lahan bidangna 8 hektar. Haributon i ndang boi dihindari na tape masyarakat manghadang. Petugas ndang manggubris jala eksekusi tetap mardalan. Salah sada keluarga tergugat Agultong mandokkon mansai lungun alana halak i na pogos do na so mamboto surat menyurat mambaen pemohon malo mangalului hahurangan ni halak i sampe manggugat halak i tu pengadilan. Karena kami orang miskin, kami tidak tahu bermain di surat-surat. Orang itu pandai mencari celah kelemahan kami, karena adat Batak dahulunya itu hukum daripada bahasa sudah menentukan suatu keabsahan. Tapi di masa sekarang surat-suratlah yang menentukan. Tapi kami selaku orang masyarakat yang rendah, kurang mengerti mengenai unek-unek daripada hukum, jadi kami dipermainkan. Pandapotna surat-surat tano na adong di halak i mansai lengkap, alai Pengadilan Negeri Dolok Sanggul mamenangkon pemohon na margoar Demus Purba.